Hejamara bolongni bisingo kwlaijak Choronmoni kamingni takhuk Subhas Debbarma belai kheno kwpal jwngjal, kothor kwlaiwi tim pajak, watwi wawi dewal kakhlaijak, o nogono sajla khoroknwi twiwi tongwi tongjakmani kothoma. Phiyaba takhuk Subhas Debbarmani hik mwtai chai thangjakha, yakarwi kwlang thangkha o swngcharno. Phiyaba tabuk takhuk Subhas Debbarma sajla khoroknwi twiwi o nukhung kwpla kothor kwlaijak, tim pajak nogo, dewal kakhlaijak nogono tongwi ma tongjao takhuk Subhas Debbarma. Haini bagwino takhuk Subhas Debbarma tini koikha, haphangno nok khungsa phano rikha hinkhe belai kheno hamnai hinwi. Phiyaba ang khapang takhuk tai bukhuk song mohai jora wng tongmani jorao dewal kakhlaijak, nok kothor pajak, mohai jorao haphangrokno hanani nango. Phiyaba haphangrok thango phaio swlalai tongo. Phiyaba Tiprasarokni o kwpalni jwngjal tabukbo swlaijakya. Buphuru jani o kwpalni jwngjal ba swlaijakno tabukbo sawi manya kho Tiprasarokni o kothoma. Nai tongdi choya karwi puilani sing paithak jora. Bureau Report, Chini Kok TV. Hwnkhe nini bihik bwsa to tong, bwsa bihik rok? Ani kwnwi chwla tongo. Bihik khe kwrwi? Bihik khe kwrwi. Bihik thwimani ontoto 14 bosor wngkha. Hwnkhe tabuk swk porjonto o nok je baimani kebo phaina naiphaikha? Naiphainai kwrwi. Hwnkhe tabuk norok lukurok thani tam nai? Mane wngkho sorkarni thani tam dabi da nai nakhai tamo nai? Haphangni thani? Tabuk nokni nango. Nok nango. Sorkarni thani nango. Nok. Hwnkhe nokno parani mung rok khai tamo? Thunani bo kwrwi jaga. Erpore song chanani bo kwrwi jaga, joto kiching kakhlai. Hwnkhe nwng khe tamo rok khaisa? Ang ahaino wa rok tanso. Kam rok khaiwi? Gisti bari rogo thangwi kamla khaikha. Hwnkhe nini mung khai tamo? Subhas. Hwnkhe o parani mung kha? Choronmoni para. Hwnkhe bolokni mung kha? Hejamara.